Good morning. Okay. See? Torchlight. So aku pagi tu hari tu 19 bulan 4 ke masuk nagai sarang burung balabu mulai ke labur ke racun tikus. So kita tak paling serang. Baru dah hujan. Okay, kita tak lagi. Ngai depan ngai jalan kaki and ngai mai motosikal kita kemari tikus makan cap King Kong tuh kayak tuh American Legend. Okay, kita ada makan ni dalam tadinya yang ada bisa kogo besar dalam narung saya ni satu ini satu. Ni. Mudah mulai ya. Enggak mana tuh? Kena aja. Panggil ramai. Sebule ya. Sarang burung kedua itu lebih hari setahun lah, setahun sebulan lah, lebih kurang kita setahun 2 bulan, setahun 2 bulan, dua, mereka benda, nyin, kasjin, kak lambe ujung bulan tahun lambe baru lah, gitu lompai, masuk dalam, kamu pagi, pukul 9:30, baik masuk sarang. Kalau aku masuk sarang 9:30, selalu masuk tengah hari baru masuk. Tuh tenggelam. Kerja sih, aduh. Ya, ke lapis. Kalau lapis. Nak tema ngan jadi kena. Tema 24 jam. Ejah 24 jam. Tu future owner. Saat itu aktiviti kami dua akan ambil ruas karena ke pansuh main tu ya lama amat. Halo guys, komedian guys, bukan komedian tu, burung guys. Main slow ya. Kayak nak. Si burung guys, burung pasut tari banget. Muatnya. Bahkan bayarnya. Oke.
Okay guys, kita sambung baru vlog ni. Itu tu betul, terang lah. Okay, thank you lepas kita bisa menang video tu. So, mostly kita akan video yang simple aja, just suka-suka. Nanti kak subscribe pun subscribe untuk the next video. Thank you and see you again. Bye bye.